Hello. Hello. Di ubo ko dongoy. Grabe akong ubo. Ginoo ko 1 week na ni ba. Ay gikan pa din ni katungkuan. Gilantan ko. Paunsa. Ano? Di ba ko kahibalo? Ano yan? You're letting my viewers share live. Naulanan ang hub. Ang hubo na. Naulanan siguro. Rosa, hello. Good evening. Hello, Rosa. Good evening. Hello. Naulanan dyan. Di man ko kahibaluan. Ipaunsa man ni mag-join. Oy. Hello. Walang forever. Hello, Rosmarina. Hello, good evening. Red Rock. Hello, Lelebet Algo. Hello, good evening po. Walang forever. Hello. Hi, Nancy. Good evening. Good evening po sa lahat. Red Rock followed. Mahal ko Christian. Hello. Good evening din. Hello. Good evening sa lahat. Christian, Lazaro. Good evening po. Hi. Si Amalia Almindra. Hello. Good evening. Paunsa man ni mag-join. Oy, dili man ko kahibalo. Asa may pinduto na ako, ani. Tudluwi ko ninyo, be. I-chat na lang. Kaya ako na lang. Sweet left. To close? Di ganun? Baka ma-close. Di man ko kahibaluan eh. Hello. Hi. Si Neneng Rose. Good evening po. Arlenda Miranda. Hello. Good evening. Mayang gabi sa inyong tanan. Di ubo lang ko. Loida Maya. Hello, good evening po. Hello.